Wekwanye. Ngikuphathele usurprise lana. Isitop sami mhlampe lesi. Ngikuphathele sami samalahle. Ehhe. Ngathi umuntu impela uzohlala unyanga. Ya, hey hayi cha. Ngibonile impela ukuthi kuwumqondo kusele ukuthi usethu lana nkosikazi wami. Athi ukuchitha nathi into esimbala nithi ukumjwayela ngoba phela mina sengamjwayela. Yeah. Sanibona. Sawubona sisethu. Sisethu wamukelekile. Ukuthi usifisa kasho ngolutho ngokufika kwakho. Oh, hayi bengifuna ukungishaya phela ngothanda ngiyabona nginenzele nje into ende ngithanda. Hayi uthanda ngempela. Hayi impela mkhwenyana sithandekile. Ngithanda kimi. Hawu hayi hayi ngcono ke. Esaselapho wemangwanyana. Ngisacela ukuthi usize. Nangu sisi wakho la. Uyabona angene lapha egumbini likaMagumede. Magumede, ngiyakucela ntombi endala ukuthi ulale nanangu sisi. Uvusi uyena ozosigadela igebengu la. Ekusofa kade namagundane. Hawu. Esofeni bhuti hayi mina bhuti. Ufuna ukulala noMagumede? Okay, thank you. Nangu-ke usisi ngibonile la ngihamba naye uthi hayi ufaka umqhewu. Uvezile la ithanga lasekhanda kathwele kwenziwa lokho. Angithi wani bakunikile ingubo zakhe. Eh. Ihe, ngifuna umgqokisa impela. Ya. Oh, nasedolobheni nase ngifuna ukuphathisa masedolobheni ukuthi umthengele noma ingubo mhlawumbe singabantathu. Uyabona namaduku amabili. Uyabona umjwayeze nje. Uzumkala-ke ukuthi umkala kanjani sobona ukuthi umkala kanjani ya. Bagumede yini manje? Oh hayi mkhwenyana umzukulu. Insizwa lesikhulile izothuliswa yimina. Aha. Hayi surprise la. Animenze nje abesekhaya. Uyafunda mfana. Salo sami. Ngiyabonga yazo. Yes. Yebo. Yeah. Yeah. Ngeza ngapha sisi. Ngiyabonga. Uzoyela ukuthi kuya wena nje mina. Hawu. Hayibo. Yini le? Hayi mngani, amakhekhe amfundisi wami lo musha. Ngifuna ukuthi athi mefika mngani afike nje azizwe sekhaya, azizwe amukelekile. My God. Glory to Jesus. Dadewethu enkosini. Awuthi ngize noma. Hayi mngani, umfundisi le ngcono thatha leli. Hawu lelipatshakile. Wena ubani ayithatha leli. Konje ubalwe kwakuthiwa cupcake. Umongameli. Hayi. Hayi mngani. Uyangazi-ke mngani. Thando. Hayibo. Hey. Intofo intofo mntama. Uyangazi. Yabona? Yabo mngani uma ungaqhubeka ubhaye kanje. Ehhe. Ungabona ukuthi kahle kahle abantu basokuhambeni bayakholwa. Hayi, hayi mayibongwe inkosi, mayibongwe. Shuthi siphiwe nje uNkulunkulu ungiphile. Uyinandi. Hayibo. Ma. Sekuyi-tea break njalo. Hayi ma senzelwe uthando la. Ubhake elunye uhlobo lekhakha. Awuzwe la. Hayi, awamfundisi wami ma, umfundisi lo musha thenja sike simenzele inkosi yami into encane. Yazi abefundisi, abashumayeli, yonke nje leyo nto. Kuhlangani mina nayo. Bathi abantu kukhona izwi bafuna ukulichaza ngey'ndlela ezahlukehlukene. Hawu. Yabona-ke mina angidingi ukuchazelwa ngezwi. Hayi, hayi ma kanti nje ungamvumeli uSathane. Ungamvumeli uSathane ngoba phela wena ubuthanda Nkosi yami nokuhlanganyela nathi. Jesus. Uyabona My kuyafuna nje ukuthi ukubuye ma uze homsele sizokhonza nabazalwane. Sesikhumbule. Khumbule kabi. Uyabona usushaya la vibe bayakho. We give you all. Hayi, hayi ma. Niyasho nani nithi bengi i-past tense leyo. Nithi unelwa makasekho emhlabeni. Awu. Ngizothi ngehlika ngenyuka ebusuku ngingena imizi yabantu ngithi ngiyaphi lapho. Eyi bakithi yazi alale ngokuthula umntwana kodwa kuyadinga ma ukuthi nje nawe ukuze uzohlanganyela nabazalwane ubone abantu uyabona kuyasiza nje ukuba phakathi kwabazalwane la khona khona umoya oyingcwele. Yazi abantu ngibabona zonke insuku. Umsebenzi wami loyo. Nabo abantu bayagcwala la eklinikhi. Hawu. Sekwanele manje akubuyele emsebenzini. Ningiyeke ngale nsambatheka yini yamakhekhe.